Aunque el sonido no tiene un medio para propagarse en el espacio, la agencia espacial rusa Roscosmos logró registrar con la ayuda de radiotelescopios lo que llamaron la melodía del universo. Captaron el ruido de un púlsar, que es una estrella de neutrones que emite radiación. También el de una aurora, que es una de las piezas dentro de un cinturón de asteroides. Y del Sol. Los radiotelescopios captaron las ondas de los cuerpos en el espacio, y ya en la Agencia Espacial Rusa se tradujeron en sonidos que podemos escuchar. El Universal TV.